Bootschoft vondoag woat von sennen, von daut Gott muak de Welt. Soo aus wie läsen dan en 1. Mose Kapitel 1, Varsch 1 derch 5, wua hee daut Licht moaken deed. Un dan jeit et wieda. Un ekj un Johnny, dee woat wieda von dit räden. Soo aus hee latst aul aunfangen deed. Un Gott deed nich bloos de Welt moaken, dee haft dee sea vollstendich un sea vollkomen jemoakt, nich? Oba siene Leew schekjt sienen eensjen Sän, toom fa ons stoawen. Un daut es deselwja Gott, waut ons jemoakt haft, waut de Welt jemoakt haft, waut de Beem, de Väajel un aules. Soo, ekj kjikj verwoat no Johnny, siene Bootschoft, see waut hee to sajen haft. Well ons noch eemol oppnämen toom Jebäd. Himmlischa Voda, wie danken die fa wäa du best. Wie danken die, daut du een groota Gott best, daut wie kjennen to die sinjen. Un daut wie weeten, daut du ons Rada best. Un wie bäden bloos, daut du woascht jieda eenem hia vondoag ons halpen, daut bloos kloa to haben, daut du best de eensja, waut de raden deit. Un daut ons Gloowen es doa. Un ekj bäd, daut du woascht Johnny de Wieed jäwen, woascht du am Jelotenheit jäwen, daut hee kaun gaunz frie un op räden un daut hee woat de rajchte Wieed haben, toom soo räden, daut wie aus Aunhorcha daut uk vestonen kjennen. Dit bäd wie en dienen Nomen, Jesus. Amen. Amen. Goodemorjes, aula. Wie sungen daut Leet, Woo groot es Gott, un wan eena daut Buak 1. Mose studieren deit, daut es de eene Jedanken, waut mie emma rutstonen deit, woo sea, sea groot Gott es. Daut es Gott, waut de gaunze Welt jemoakt haft un de gaunze Universe un bloos met een Wuat deed hee daut. Un dan lota finj wie enne Schreft, daut hee deed daut aula mäten met siene Haunt. Un daut sent Biljonen, Biljonen Miel, waut de Universe groot es. Un soo, daut es soo, Gott es sea, sea groot. Un soo, wie wellen vondoag, ekj deed väl mol, aus ekj prädjen deed, dan deed ekj von 1. Mose räden un ekj deed bloos een bät een Äwabilt jäwen von wuarom wie no daut Buak nenn gonen wellen, wuarom ekj daut studieren well, wuarom ekj hia well eene Series doonen von daut Buak. Un wuarom daut wichtich es. Un soo, ekj well vondoag, well wie dan en daut Buak nenn gonen. Soo, daut aundre wia noch mol een bät Introduction. Un vondoag well wie en de ieeschte Varsch von de ieeschte Kapitel, daut ieeschte Buak von de Bibel, well wie nenn gonen. Un soo, ekj well schwind een bät een Review doonen von waut ekj väl mol aul säd, daut ekj, waut daut sent nu een poa Wäakj trigj, soo ekj well een bät, bloos hastich doamet äwagonen von waut wie dan räden deeden, un dan woa wie no Buak nenn gonen. Soo, daut ieeschte Dinkj, waut ekj säd, daut väl mol es daut, waut daut Buak 1. Mose, de Jeschichten, waut doa bennen sent, daut sent nich bloos Jeschichten, daut es woare History, daut es soont, waut doa passieet. Daut sent nich bloos Jeschichten, waut doa oppjeschräwen sent. Un dan räd wie uk noch von daut dit Buak es veleicht dolla aus irjent een Buak, es et unja Attack jekomen von dän Soton un von Menschen, waut for some reason, dee kjennen daut bloos nich gaunz jleewen, waut hia bennen beschräwen es. Un ekj wudd sajen, especially en de latste 150 Joa es daut noch sea, sea väl oaja jeworden. Wäajen 150 Joa trigj, dan wia doa een Maun, dee schreef een Buak, un daut nand sikj Origins of the Species opp Enjlisch. Daut es Charles Darwin. Dee rät von Evolution un woo wie aus Menschen to de Welt jekomen sent un woo de Welt jemoakt wort, ooda woo dee von selfst rutkjeem, nä? Un waut daut wia, daut Buak wia, daut wia een Wajch, om daut aula explainen onen Gott. De gaunze Welt, waut doa jemoakt wort, dit wia een Wajch, om daut explainen met onen Gott. Un fält nich Gott, om daut aula vestonen. Daut es waut hee säd, un daut es von waut daut Buak wia. Un soo, von dan aun haft de Welt un mau rajcht de Kjoakj em Gaunzen haben dee sea met jestruggelt. Woo kjenn wie waut dis Maun sajen deed met de Bibel toopmoaken? Wie wellen, kjenn wie daut beid jleewen, ooda kjenn wie daut beid toopmoaken? Un soo, dit Buak es sea unja Attack. Un daut näakjste Dinkj, waut ekj sajen wull, es, wuarom daut wichtich es, es dit es, wua Gott aunfangen deed. Dit es, wua hee siene Jeschicht to ons aunfangen deed. Waut hee en de Welt deed, waut hee de Welt muak, waut hee met sienen Sän deed. Dit es, wua hee aunfangen deed met de gaunze Jeschicht. 1. Mose. Un daut näakjste Dinkj es, daut dit Buak es sea foundational. Daut es een Unjagrunt von wua de gaunze Bibel, von de ieeschte poa Varschen, de gaunze Bibel kjemt doa rut. Von waut doa en de ieeschte poa Varschen passieren deed. Dit es, wan wie daut hia oajch haben, dan es et veleicht eene goode Jeläajenheit, waut wie daut en aundre Poaten von de Bibel uk woaren oajch kjrieen. Oba wan Wan wie nich Trubbel haben met dise ieeschte poa Varschen jleewen, dan es doa eene sea goode possibility, waut wie daut äwa uk nich woaren sea struggling met jleewen, dan woa wie daut uk kjennen jleewen, nä? Un soo, 1. Mose, daut haft daut met dän Unjagrunt von jieda Lia, jieda doctrine or teaching, waut wie en ons christelja Gloowen haben, daut es hia en daut ieeschte Buak von de Bibel, daut es wua daut aunfangt. Daut es daut, wan wie räden von creation, woo aules jemoakt es, ooda von de Sind, woo de Sind es en de Welt nenjekomen, ooda woo Krankheiten un soo waut sent häajekomen, waut daut meent, een befriedet Läwen to haben, eene Famielje to haben, woo väl genders Gott jemoakt haft, male un female, bloos Maun un Fru. Un doa finj wie daut uk noch beschräwen, waut Gott sien Plon es fa Oabeit un fa ons Fräwen. Gloowen kjemt ut 1. Mose rut von Abraham. Judgment, waut doa passieren deit, wan de Sind passieet. Un de Soton, daut, dän lia wie uk kjanen en dit Buak. Soo, de groote Dinja, waut wie en ons Gloowen vestonen doonen, daut kjemt aula hia rut. Un soo, ekj jleew, daut es kjeen Wunda, wuarom daut dan soo sea väl attack en dit Buak es. Un noch een Dinkj, waut ekj sajen deed, es, daut dit Buak, Genesis, daut 1. Mose, daut haft von onjefäa 40% von aul daut history, waut doa von vondoag bat dan, ooda von dan bat vondoag passieet es, 40% von daut es en daut Buak 1. Mose. Soo, wan wie hia een Striep hauden, von 0 bat 6000 Joa, von onjefäa woo oolt de Welt es, 40% von daut es bloos en 1. Mose, waut doa passieren deed. Dit Buak es en daut Niee Tastament äwa, rom 200 Mol, waut entwäda daut es, waut een Schriewa en daut Niee Tastament daut oppnämen deed, ooda doa een bät no han räden deed. Äwa 200 Mol. Soo de Menschen en daut Niee Tastament, dee jleewen daut, daut dit Buak wia een woaret Buak. Daut Jesus selfst, dee deed von dit Buak räden. Soo, dit es wua de gaunze Jeschicht aunfangen deed. Dit es wua Gott siene Jeschicht aunfangen deed met ons, nich? Siene Jeschicht, hee es noch emma jewast, nich? Oba dit es wua daut aula aunfangen deed. Soo, wie woaren hia nu meist waut nengonen, ooda dän ieeschten Varsch von daut ieeschte Kapitel, von daut ieeschte Buak, von daut wichtichste Buak, waut doa ever jewast es. Soo, ekj läs eene Jeschicht, aus ekj dit studieren deed, en de 1960, ooda en dee Joaren, en de 1960 un bat 1969, ooda waut daut wia. Dan haud de States un jewesse aundre Lenda, dee hauden een race. Un see wullen seenen, wäa daut ieeschte wudd bat de Moon kjennen flieen met een rocket, right? Un soo, doa wieren en de 68, wieren een poa Mana, de States, dee wieren verop en daut race. Un doa wieren een poa Mana, dee, daut wia noch nich, aus see sikj opp de Moon saten deeden, oba hia deeden see noch mol bloos bie de Moon eemol romflieen. Dan wieren see bie de Moon, gaunz bie de Moon romjefloagen. Doa wieren dree Mana opp dit spaceship bowen. Un aus see ieescht eemol doa rom bie de Moon, daut jeit doa noch sacht, oba see kjeemen doa gaunz rom bie de Moon, un eemol sagen see daut, krakjt soo aus wan wie hia, wan de Moon oppkjemt, soo kjeem de gaunze Welt, kjeem doa opp bie dän horizon. Dan säden see daut, wow, like, daut hauden see noch niemols, kjeenmol hauden Menschen dit jeseenen, waut dee bie de Moon wieren, un dan kjemt de Welt doa opp, un daut es eene bleiwe, schmocke Welt, waut doa es. Un dit wia, deeden see live äwa TV broadcasting, soo dee hauden satellites un aule Sorten oppjestalt, un dan kunnen see daut, de Menschen, de Millionen Menschen, waut opp de Welt wieren, dee kunnen daut nu aula horchen un seenen, waut hia passieren deed. Un dan säden, un dit wia aun Wienachten, de Wienachtsdach, waut see doa romfluagen. Un dan säden dee Menschen to de gaunze Welt äwa TV, säden see, daut see hauden een message fa de Welt. Un dan deeden see dit Buak, Genesis 1, 1. Mose 1, deeden see meist daut gaunze Kapitel äwaläsen, waut Millionen Menschen daut hieren kunnen. Un ekj docht, daut wia sea interessaunt, daut dee, dise, daut wieren sea utjelieede Menschen, astronauts, waut de gaunz bat de Moon sent jefloagen. Daut eensje Dinkj, waut dee kunnen denkjen, wan see dise Welt hia sajen, wan see de Moon sagen, von soo dicht bie wia, aum Aunfank wia Gott. Un Gott muak de Welt, Gott muak de Himmel un de Ieed. Daut es, wua dee aun denkjen deeden. Un soo daut woa wie nu läsen. Ekj woa hia 1. Mose 1, Varsch 1 derch 5 läsen. Ekj woa daut soo opp Plautdietsch. Aum Aunfank muak Gott Himmel un Ieed. Un de Ieed haud noch kjeen Jeschekj un kjeen Läwen. Un äwa daut deepe Wota wia aules stockdiesta. Un Gott sien Jeist bewäajd sikj äwa daut Wota. Dan säd Gott: "Lot Licht schienen." Un daut wort Dach. Un Gott jefoll daut Licht. Un hee sad daut Diestre apoat von daut Licht. Un Gott nand daut Licht Dach, un daut Diestre nand hee Nacht. De Owent un de Morjen vejinjen von ieeschten Dach. Soo sent de Menschen, waut dan, de Translators, waut de Bibel dan äwasaten von de ieeschte Sproaken bat Enjelsch un Dietsch un aule Sproaken, waut doa sent, dee sajen, daut dit Kapitel, 1. Mose 1, daut es eent von de gaunz eefachste Kapitels toom äwasaten. Daut es sea, sea eefach. Daut sent, doa sent nich mol sea väl Wieed. Daut es nich sea väl veschiedne Wieed en de ieeschte Sproak, waut doa jebrukt sent. Daut es soo eefach, een Kjint wudd daut kjennen läsen, opp soone Kjinja, waut de ieeschte Sproak wudden kjennen vestonen, dee wudden daut kjennen läsen un vestonen, doa wudd daut kjeen Struggle sennen, dit to jleewen. Daut es gaunz eefach. Oba waut mie stonen bleef, aus ekj dit läsen deed, daut fangt soo aun, aum Aunfank. Un mie wort daut mau eent wichtich, daut de Bibel es daut eensje Buak, waut dit kaun sajen, daut aum Aunfank. Aum Aunfank. Dit es, wua aules aunfangen deed. Un soo, de Bibel es daut eensje Buak, waut dit kaun gaunz woa sajen, hia es de Aunfank. Dit es de Aunfank. Un soo, dan kjenn wie ons met väastalen, wan wie soone Menschen wieren, waut noch niemols hauden von Gott jehieet, wie hauden noch niemols de Bibel jeläst, wie wisten nich mol, wäa daut wia, dan haud wie ne Bibel, dan säd ekj, okay, oba wie ieescht mol een bät trigjgonen. Waut fa Jedanken haft soon Mensch? Een Mensch, waut noch niemols von Gott jehieet haft, dee denkjt veleicht, na, wäa sie ekj? Von wua kom ekj? Wua es aules häajekomen? Un dan läst hee daut Buak hia un dan sajcht hee aum Aunfank. Ah, hia es de Aunfank. Hia fangt aules aun. Na, waut fangt hia aun? Dit Wuat, wan wie räden von Aunfank, daut es daut Aunfank von waut doa nu woat komen, waut doa nu beschräwen es. Soo, daut rät hia von daut Creation, woo Gott de Himmel un de Ieed haft jemoakt, un soo, dit es de Aunfank von aules. Aules, waut doa jemoakt es, dit es de Aunfank von Tiet. Von Tiet selfst. Daut es een Jedanke, waut sea schwoa es to bejriepen, oba dit es, wua Tiet aunfangen deed. Dit es de Punkt, von wua aules aunfangen deed, waut wie kjanen doonen. Dit es nich, wua Gott aunfangen deed. Dit es, wua wie aunfangen. Dit es, wua de Welt aunfangt. Dit es, wua Tiet aunfangen deed. Un soo, doa wia mol eene Tiet, haust du kjeene Tiet wia. Ooda wia daut dan eene Tiet? Weet nich. Doa wia kjeene Tiet to dee Tiet. Soo, dit es waut aum Aunfank, dit es de Aunfank, dit es von wua wie häakomen, dit es wua aules, waut doa jemoakt es, häakjemt, aum Aunfank. De Bibel es daut eensje Buak, waut dit kaun sajen un waut soo es. Soo. Un waut passieet dan? Sajcht daut, aum Aunfank muak Gott. Opp Enjelsche Sproak sajcht daut, in the beginning, God. Soo, ekj well doa een bät stell hoolen, aum Aunfank Gott. Soo, hia bewist Gott sikj toom ieeschten Mol to ons Menschen. Ieescht es de Aunfank, un dan aum Aunfank Gott. Soo, ieescht sajcht de Bibel, hia es, wua daut aula aunfangen deed, nu de Gott, waut daut aula jemoakt haft, dee well sikj nu bewiesen to ons. Un daut deed hee nich jrods proowen, de Schreft deed nich proowen, Gott siene, waut saul ekj sajen, siene Existenz, waut Gott, waut een Gott jäwen deed, hee deed daut nich really beschriewen. Docht daut, wie komen en de Bibel un daut sajcht bloos, doa es een Gott. I mean, aum Aunfank Gott. Daut sajcht nich mol, doa es een Gott, daut sajcht bloos aum Aunfank Gott. Soo, daut es sea, sea kloa. Wie komen en de Bibel, jleewen, daut doa es een Gott. Un soo, dis Gott, dee bewist sikj hia nu. Un daut beschrift hia bloos aum Aunfank Gott, wie, daut kjenn wie bloos jleewen, daut es aules. Un daut Wuat, waut hia fa Gott es, opp de hebräische Sproak, daut es daut Wuat Elohim. Elohim, daut haft to doonen met een stoakja Gott. Opp Enjelsch Almighty God, aulmajchtja Gott. Dit es de stoakja Gott. Dit es nich bloos een Gott, dit es de stoakja Gott. Un waut daut Wuat es, daut es opp rajcht een bät, daut rät een bät soo aun, aus wan et mea aus eent es. Oba doch, daut es bloos eent. Almighty God, aulmajchtja Gott. Un soo de väle Liera, dee jleewen, daut rät hia aul von de Dreeeenichkjeit. Wäajen daut haft een bät to doonen met mea aus eent. Un aum Aunfank Gott. Un wie seenen daut hia meist fuaz, de Jeist woat uk äwa dee komen. Un soo aum Aunfank wia doa een stoakja Gott. Opp Dietsch, ekj proow daut Wuat Creator äwa to saten opp Dietsch. Un ekj funk daut dus en de plautdietsche Dictionary, waut du kaust opp Internet nu seenen. Un dee nand daut een Erschaufa. Dee waut aules erschaufen deed. Soo, hee es een aulmajchtja, stoakja Erschaufa, daut es woo hee sikj gaunz toom ieeschten Mol to ons bewiesen haft. Un soo, dis Gott, dee bewiest sikj to Menschen aum Aunfank. Un ekj weet daut, hia blift ons daut stonen, ekj weet, aus ekj een Kjint wia, un veleicht fa väle ons noch, wie denkjen dan, okay, von wua kjemt Gott dan? Aum Aunfank wia Gott doa, oba hey, von wua kjemt hee? Un wie seenen daut en de Schreft, Psalm 90, Varsch 1 bat 2 sajcht: Herr, du best emma, emma wajch ons Tooflucht. Un ea de Boajen ver dän Dach jebrocht wieren, un ooda de Ieed un de Welt häajestalt, ea du de Ieed un de Welt häastalst, best du Gott en aule Eewichkjeit. Soo, ea doa noch irjent waut jemoakt wort, wia Gott en de Eewichkjeit. Dit es wäa Gott es. Hee es en de Eewichkjeit. Hee es nich en Tiet, met Tiet vebungen. Psalm 93, Varsch 2 sajcht uk: Diene Harschoft es von Aunfank aun jewast. Du best eewich. Soo, wäa haft Gott jemoakt? Kjeena. Gott es nich, sonda waut doa jemoakt must. Hee es dee, waut aules moaken deed. Hee es noch emma un emma un emma jewast. Oba daut es soo schwoa to bejriepen, wäajen doa wia nich Tiet, ea hee Tiet moaken deed. Soo hee, de Schreft, dee sajcht, hee es. Jesus säd to Menschen, daut ea Abraham wia, ekj sie. Hee es emma. Un daut kaun ons kjlienen Vestaunt kaun daut mässich bejriepen. Un soo, waut deed dis aulmajchtja Gott? Dis Gott, waut sikj soo bewiesen haft, soo stoakj bewiesen haft, daut sajcht, hee muak. Hee muak. Opp Enjelsch es daut Wuat created. Un ekj jleich daut Wuat created wäajen wie kjennen opp Enjelsch uk sajen, I made something. Daut meent, ekj hab irjent waut toopjerieet ooda toopjestalt. I made this. I made this trailer. Ekj hab disen Trailer jemoakt. Daut es nich waut dit Wuat hia bediet. Waut, soo aus Gott hia sajen deed, he created, daut meent ut nuscht. Ut rein rajcht nuscht. Am fält daut nich aun irjent Ingredients ooda irjent bät Iesa ooda Steena ooda Wota, like, hee muak dee Dinja ut nuscht. Gaunz ut nuscht. Maun kaun rein rajcht nuscht nich soo stoakj moaken, waut doa bloos gaunz ut nuscht passieren deed. Un Gott deed oba. Soo, un waut moakt hee hia gaunz aum Aunfank? Hee moakt dän Himmel un Ieed. Gaunz ut nuscht. Un ekj jleew, daut es interessaunt. Doa sent väle Menschen vondoag dän Dach, krakjt daut Buak, waut ekj ieescht aul een bät oppnanen deed, sent doa, dee jleewen, daut nuscht haft aules jemoakt. Dee sajen, daut doa es mol irjent eene Tiet eene groote Explosion jewast, un daut von doa kjemt aules häa. Un soo, wan du dee dan utfroagen deist, dee, to gooda Latst, dee jleewen, daut nuscht haft aules jemoakt. Nuscht haft aules jemoakt. Woo es, dee sajen, Gott, daut haft nich Gott jedonen, daut es von selfst. Oba woo kaun nuscht nich aules moaken? Un soo, ekj jleew, daut brukt mea Gloowen, daut to jleewen, aus jleewen, daut doa wia een stoakja Gott, waut doa aules doonen kaun, un dee muak aules. Daut brukt mea Gloowen, daut jleewen, daut daut nuscht haft jedonen, aus daut jleewen, waut Gott daut aula haft jedonen. Soo, you know, wan ekj bruk hia een iPad, daut woat sea de Wort sennen, wan ekj daut hia jleewen deed, daut dis iPad wia mol gaunz von selfst bat hia aunjekomen, nich? Dee haft eene Batterie jekjräajen un een Screen, waut de dachen deit, daut schauft, dee haft aule Sorten Dinja, waut ekj doa kaun met doonen. Daut bewiest sikj, daut dit haft een, irjentwäa haft sikj dit utjedocht un daut jemoakt. Dit Jebied haft irjentwäa sikj utjedocht un daut jemoakt. Un aules, waut wie seenen doonen, ekj, haft irjentwäa utjedocht un mie jemoakt. Un soo, waut dit Jebied hia steit, es aul Proof, waut doa een Bua wia, nich? Un wan wie no aule de Welt kjikjen doonen, no de Stiernkjes un aules waut doa jemoakt es, ons selfst, wie sent de Proof waut doa een Creator es. Wie sent de Proof waut irjentwäa haft ons jemoakt. Psalm 19, Varsch 1 bat 4 sajcht, de Himmel, ekj well ieescht bat Varsch 1 läsen. De Himmel räden kloa von Gott siene Harlichkjeit un loten ons siene Hauntwoakj seenen. Een Dach rät doavon toom näakjsten Dach, un Nacht to dän näakjsten. Soo daut sajcht hia, de Himmel, de Stierns, opp Enjelsch, the heavens declare his handiwork. Wan ekj no Hecht kjikjen doo, dan see ekj daut, daut haft von Gott jemoakt met siene Henj. Un dit es soont waut jieda Mensch, en jieda Sproak, en jieda Launt, dee kaun dit seenen un dee kaun dit vestonen. Dit rät to jieda Mensch siene Sproak. Un en Reema Varsch 1, 20 sajcht dit, ooda Kapitel 1, Varsch 20 sajcht: Von dan aus Gott de Welt jemoakt haft, es siene eewje Krauft un Gottheit, dee verhäa nich to seenen wia, ver dän Dach jekomen un to vestonen, derch daut waut hee jeschaufen haft, soo daut see kjeene Entschuldjunk han. Opp Enjelsch sajcht daut, daut dise Dinja, dee sent, Menschen, dee han, waut sajcht et hia? Derch daut waut doa jemoakt es, through what has been created, what can be known about God is known. So, Gott haft de Welt jemoakt, Gott haft de Welt erschaufen, un bloos derch daut aul, sent wie, daut sajcht hia, soo daut see kjeene Entschuldjunk han. Opp Enjelsch es daut they're without excuse. Bloos derch waut Gott jemoakt haft, bloos doaderch, bruck nich mol noch no de Bibel kjikjen, oba bloos doaderch waut Gott de Welt muak, sent wie aul veauntwuatlich to am. Wie weeten daut, daut doa een Gott es. Soone Menschen, waut sajen, see jleewen nich aun Gott, Gott jleeft nich aun an. Wan daut nich soo, daut see nich aun Gott jleewen doonen. De Bibel sajcht, daut jieda Mensch, dee weet, daut doa een Gott es. Doa sajcht mol wäa, daut soon Atheist, dee kaun nich Gott finjen fa deeselwje Uasoak, waut een Thief, een Deef, nich een Plietz kaun finjen. Dee rannen sikj ut een, ooda de Thief, dee rant dän Plietz ut een Stich, nich? Wie Menschen, wie rannen Gott ut een Stich, wie wellen nich Gott finjen, wäajen wan ekj Gott finj, dan meent daut, ekj sie am veauntwuatlich. Soo doa es een Gott. En Psalm 14, Varsch 1 sajcht, de Noaren sajcht to sikj em Hoat, doa es kjeen Gott. Soo, opp Enjelsch een fool sajcht, doa es kjeen Gott. Soo, waut muak dis Gott? Hee muak dit ut nuscht, hee muak de Himmel un Ieed un doa sent een poa veschiedne Wäaj dit to vestonen. Wesse Menschen sajen, dis ieeschte Varsch, aum Aunfank muak Gott de Himmel un Ieed, daut es bloos een, wan du een Outline wurscht han, daut es bloos daut Summary, de ieeschte bät een Description von daut gaunze Kapitel, waut von doa woat passieren. Oba de näakjste Wajch es, daut dit es aul Poat von dän ieeschten Dach. Daut, wan et sajcht, aum Aunfank muak Gott de Himmel un Ieed, daut es aul Poat von dän ieeschten Dach. Un dan doa, bat dän sasten Dach es daut wieda. Soo, ekj wudd doa aun en dee Sied länen, waut daut es, dit es aul Poat von dän ieeschten Dach. Un waut bediet daut, de Himmel un Ieed? Soo aus ekj daut to vestonen haud, Himmel hia, daut rät von, daut kaun uk von dän Himmel räden, von wua Gott es, oba daut es mie daut kloa, ekj jleew daut es kloa fa mie, I mean, ekj kaun daut veleicht derchräden, oba ekj jleew daut Space, daut ladje Space, waut hee moaken deed, wua hee de Stierns, wua hee de Welt un daut aula nensaten deed. Un wuarom ekj daut jleewen deed, daut, I mean, hee sajcht, daut de Himmel un Ieed, daut beides es dit toop, es wan daut, hia steit hee de Himmel, okay, doa fält ieescht een ladje Städ en dis Himmel nenn, ooda en dise Ieed nenn. Un soo, hee moakt ieescht de ladje, dän Himmel, de Space, un dan deit hee de Welt doa nenn. Un ekj jleew, daut es Aunfank, daut es interessaunt, hee haft hia aum Aunfank ieescht de Welt jemoakt. Ea de Mon, ea de Sonn, ea de Stierns, dee woaren lota komen, oba hee deed gaunz daut ieeschte Dinkj es daut Space un dan de Ieed. Dise Ieed, dis kjliena Ieedbaul, dee es am sea wichtich. Dee deed hee gaunz toom ieeschten, deed hee dän moaken. Un soo hia es, daut es een bät von soone waut de Foawen deit, een Artist, jo, ekj weet nich aus wie ons Paintings haben, oba dee haft ieescht met een gaunz ladjet Blaut aunjefongen. Okay, nu woa wie, mie fält ieescht een ladjet Blaut. Un soo sitt mie daut, soo deit Gott hia. Am fält ieescht eene ladje Städ, un daut hee de Welt nopp, doa es noch nuscht nich bowen, daut waut hia meist wudd sajen, daut es de gaunz ladich. Oba dit es de Welt gaunz aum Aunfank. Hia es, daut sajcht hia, un de Ieed haud noch kjeen Jeschekj un kjeen Läwen. Daut wia gaunz ladich. Daut sajcht, daut wia stockdiesta. Hia wia noch nuscht nich. Kjeene Riefasch, kjeene Boaj, kjeene Beem, kjeene Tieren, kjeene Menschen. Daut wia noch gaunz, gaunz ladich. Aus hee daut hia moaken deed. Wia gaunz unja Wota. Gaunz unja Wota. Soo, aus Noah opp Ieed wia, aus dan een groota Flood kjeem, daut es nich daut ieeschte Mol, waut de Welt gaunz unja Wota wia. Daut wia hia uk aul gaunz aum Aunfank. Soo, gaunz unja Wota. Un ekj wia daut bloos, ekj well noch lota trigjkomen no dit, wiels mie wia daut interessaunt, daut krakjt aus de Welt äwa Deel kjeem, gaunz em Diestren, gaunz unja Wota, daut, mie wia daut interessaunt, daut wie Menschen uk soo doa to Welt komen. Wie sent em Diestren en de Mutta äa Wumb benn, gaunz unja Wota, em Diestren, un dan doa kjemt daut aula väa, nä? Kjemt, soo komen wie en dise Welt nenn. Soo, mie wia daut interessaunt, daut krakjt soo kjeem de Welt äwa Deel. Un ekj well noch lota trigjkomen no daut. Soo, oba et es gaunz stockdiesta un dan hast du noch wäa en de Diestanis. Daut sajcht hia de Jeist. Ekj well een kjlien bät trigjgonen. Sajcht, Gott sien Jeist bewäajd sikj äwa daut Wota. Soo Gott sien Jeist wia doa, wia gaunz stockdiesta, un Gott sien Jeist es doa, un sajcht, hee bewäajd sikj doaräwa. Opp Enjlisch sajcht daut hee, he hovered over the waters. Hee es doa bowen daut Wota. Un waut hee doa soo rajcht deed, väle Menschen, dee jleewen, hee een bät aus een Odla, wua äwa de kjliene junge Väajel, dee deed bowen daut Nast, un dee deed bowen hovering, om de stoakje, de Flächen stoakj moaken un soo, daut dee selfst fleajen kjennen. Een bät daut Bilt haft daut Wuat met to doonen, daut Gott sien Jeist es doa bowen, hee deed dise Welt nu reed moaken fa waut nu daut näakjste woat komen. Un ea wie noch wieda gonen, waut Gott daut näakjste deed, jankat mie noch een kjlien bät stell to hoolen. Väle, dee haben daut soo to vestonen, daut Gott muak de Himmel un de Ieed un dan wia daut ieescht mol Millionen Joa diesta un daut es wua dee dit proowen von waut Evolution un soo es waut, daut es wua dee dit proowen met de Bibel toop to brinjen. Dee jleewen daut, oh, well, Gott kaun uk Evolution brucken, nich? I mean, hee muak ieescht de Welt un dan leet hee daut fa Joaren un Joaren diesta un dan daut es wua Menschen häakjeemen, daut es wua Tieren häakjeemen. Daut es oba nich waut de Bibel sajen deit. Oba daut es somehow, dee jleewen, daut es een bät een ladje Städ, wua see daut nanen kjennen. Un daut es oba nich soo, daut de Bibel, dee rät doa nich von. Daut sajcht, hia es de Aunfank, dit es waut Gott deed, un sas Doag muak hee de gaunze Welt un aules waut doa bennen es, un sas Doag. Un soo, waut de Trubbel uk es, dee sajen dan, wäajen wie sent aul Knoakes un soo es waut seenen, waut aul de Menschen, dee sajen, dee sent aul Millionen Joa oolt, daut es Proof, waut dit nich krakjt soo es, aus daut hia, aus wie daut vestonen doonen. Un soo, wan wie de Bibel vestonen, wie seenen daut no Adam kjeem de Sind un met de Sind kjeem Doot. Oba soone waut daut soo steit to vestonen haben, dee sajen, doa wia aul Doot, ea Adam en de Welt wia. Un daut jeit nich. Wan doa noch kjeene Sind es jewast, dan es noch kjeen Doot jewast. Un soo daut es wäajen ekj nuscht nich aun daut jleewen doo, waut doa noch irjent waut tweschen es. Daut es aula Poat von de sas Doag, waut Gott de Welt muak. Un waut deit hee daut näakjste? Nu rät Gott to ons, ooda nich to ons. Hee rät to waut hee nu woat doonen. Daut sajcht, Gott sajcht: "Lot Licht schienen." Dis aulmajchtja Gott, dis groota, stoakja Gott, hee sajcht et bloos. Wie weeten nich, daut, aus hee de Himmel un de Ieed ieescht moaken deed, daut sajcht nich, waut hee doa en Wuat brucken deed, oba hia sajcht daut, nu rät hee: "Lot Licht schienen." Un ekj läs een bät, daut es een Schriewa, dee sajcht en de hebräische Sproak, daut es sea, sea hastich jeschräwen. Daut es jlikj aus wan du wurscht sajen, Licht, dan dacht daut uk aul. Daut es wan wie een Switch wudden aunswitchen, dan dacht daut. Un daut es uk interessaunt, Gott, dee sajcht bloos Licht, dan schient daut doa. Oba de Sonn es noch nich jemoakt. Doa es noch kjeen Stiern, kjeene Sonn, Nuscht nich, waut wie aus Licht aunseenen doonen. Un doch, Gott muak hia Licht. Wua es daut Licht häajekomen? Am selfst, I mean, hee muak hia Licht. Un daut schient bloos. Un met daut Licht muak hee aul Dach un Nacht. Soo, even wan doa kjeene Sonn wia, Gott haud aul Licht jemoakt. Doa wia aul Dach un Nacht, ver de Sonn raun wia. Ekj finj daut sea interessaunt. Un soo daut hee uk gaunz ut een Spos met räden, wia doa Licht. Un sajcht, un Gott jefoll daut Licht. Hee kjikjt no daut Licht un hee sajcht, daut es sea goot. Hee dacht de Welt doa opp, daut Bowl, waut doa ieescht stockdiesta wia, nu dacht daut doa. Un hee nand dee Dach un Nacht. Un dan sajcht daut hee deed apoat saten, daut dän Dach un de Nacht, un dan vejinj de ieeschte Dach un de Nacht, un daut wia de ieeschte Dach. Un soo, daut es uk, wua väle Menschen, wan dee daut nich gaunz aum ieeschten Kapitel proowen nenn to doonen, waut doa Millionen Joa tweschen sent un waut doa noch irjent een ladjet Poat es, dan doonen dee daut hia, wan daut rät von Doag. Wan du irjent een Kjint wurscht de Bibel jäwen un sajen, hey, waut sajcht daut hia? Dee wudden sajen, jo, daut sitt soo, daut Gott haft de Welt en sas Doag jemoakt. Wan du irjent een utjelieeda Scientist, waut irjent een University bennen es, dee wudd sajen, no, dise Doag, daut jlikj meent Millionen Joa. Un ekj jleew, daut es interessaunt, daut daut Kjint kaun daut bäta vestonen aus de Scientist, soo väl. Un soo, daut haft to bedieden von soone hebräische Liera, dee sajen, daut wan dit Wuat, waut hia fa Dach es, met een Numma toopjebrukt es, daut haft emma to doonen bloos met een jeweenelja Dach. 24 Stunden. Krakjt soo aus wie een Dach vestonen. Un soo wie, for some reason, oba Menschen, dee jleewen, daut hia, dis Dach haft veleicht met Millionen Joa to doonen, oba dan läsen dee aundre Passages en de Bibel un doa blift daut nich stonen. Wan Jona ieescht met een groota Fesch oppjeschlukt es, dee jleewen nich, daut hee Millionen Joa en dän Fesch bennen wia. Dee sajen, no, doa meent daut dree Doag. Un, ooda wan Jesus em Grauf es, hee wia nich Millionen Joa em Grauf, hee wia dree Doag. Un doch hia kjenn wie daut nich jleewen, wuarom es, wie wellen sea proowen, Maun sien Wuat met Gott sien Wuat toop to rieren. Un 2. Mose sajcht daut, en sas Doag muak Gott, muak de Herr dän Himmel un de Ieed un daut Mäa un aules, waut doa bennen es. Un aum säwenden Dach reef hee sikj. Doawäajen säajend hee dän Sabat un heilicht dän. Soo sajcht daut gaunz kloa, en sas Doag muak Gott aules, waut hee jemoakt haft. Un hee deed daut doa en Jesaz en 2. Mose ons jäwen, toom, waut wie uk sas Doag schaufen un aum säwenden Dach reef wie ons. Soo, nu well ekj noch een bät nogonen. Wie haben jerät von de ieeschte poa Varschen, wäa Gott wia, waut aum Aunfank wia, waut hee een aulmajchtja Gott es, waut hee aules muak ut nuscht, waut hee Licht moaken deed. Wäa wia dis Gott? Ekj räd väl mol uk een bät von dis Gott, wie seenen daut em Nieen Tastament, es Jesus. Daut es krakjt de Jesus, waut en Betlehem jebuaren wort aus een Baby, doa en de Manger, doa mank de Tieren, krakjt dee Gott, waut een Baby wia, es krakjt dee Gott, waut de gaunze Welt met een Wuat moaken deed. Un wan jie daut nich jleewen, dan Kolossa 1, Varsch 15, 16 sajcht, Christus likjent jeneiw Gott, dee wie nich seenen kjennen. Hee wia doa, ea irjentwaut opp de Ieed jemoakt wort. Derch am muak Gott aules, waut em Himmel un opp de Ieed jemoakt worden es, waut to seenen es un waut nich to seenen es, auf Troonen, Rejierungen, Harschoften, Jewaulten, daut es aules derch am un fa am jemoakt, derch Christus selfst es dit jemoakt. Hebräa 1, Varsch 2 sajcht, hee haft nu en dise latste Doag derch sienen Sän to ons jerät. Hee haft am doatoo bestemt, aules to oawen. Derch dän Sän haft Gott uk de Welt jemoakt. Derch dän Sän haft Gott de Welt jemoakt. Derch dän Sän, dis Sän, dis Jesus wia doa, hee deed de Welt into existence. Hee, de Stiernkjes, de Sonn, aules, waut wie seenen kjennen, Jesus. Krakjt dän Jesus, waut see kjriezen deeden, hee haud de Menschen jemoakt, waut am kjriezen deeden. Hee haud daut Holt jemoakt, wua see am aunkjriezen deeden. Wan dis Jesus räden deed, dan worden Dinja. Jie kjennen denkjen, hee deed hee wia opp een Boot un daut wia stormich. Un hee säd to dän Storm: "Sst." De Storm, dee kunn am recognizen, dee wist daut, dit es wäa mie jemoakt haft. Dee musten am jehuarsom sennen. De Welt mott am jehuarsom sennen. Wan hee räden deit, doa woaren Dinja, daut passieet. Soo, nu well ekj een bät räden von dis Jesus un waut hee noch deed un wuarom ons disen Erschauft aun ons Läwen fälen deit. En Johanes 1, Varsch 5, un ekj well met dit hia meist waut toomoaken. Johanes 1, Varsch 1 bat 5, sajcht: "Aus aules aunfunk, wia daut Wuat, un daut Wuat wia bie Gott, un waut Gott wia, wia daut Wuat. Hee wia aum Aunfank bie Gott. Derch am es aules jemoakt, un onen am es nuscht jemoakt, waut jemoakt es. En am wia Läwen, un daut Läwen wia daut Licht fa de Menschen. Daut Licht schient em Diestren, oba daut Diestre haft daut nich vestonen." Soo, ekj see dus een bät daut, waut daut vejlikjen deed met ons, es de Welt, dee wia em Diestren, doa wia Wota, un daut es woo wie een bät to de Welt komen dan, nich? Oba et jeit uk noch met deepa aus daut. Soo, aus wie jebuaren worden, sent wie em Diestren, en de Sind nenjebuaren. Bie ons wia daut uk gaunz diesta. Doa wia kjeen Form, kjeen Läwen von Gott en ons. De Schreft sajcht en Efeesa 2, Varsch 3, daut wie wieren von de Natua ut unja Gott siene Oaja. Von de Natua aun, von soo aus wie jebuaren sent, wia wie aul onjehuarsome Kjinja. Daut sajcht en Efeesa 2, daut wie wieren en june Sinden jeistlich doot. Soo daut wia bie ons uk diesta. Wie wieren en gaunz Diestret nenjebuaren en dise Welt. Wie hauden kjeen Läwen en ons. Gott sien Läwen wia doa nich. Daut wia gaunz diesta un dan waut deit Gott? Daut sajcht hia en Johanes 1, daut dis Sän, daut Wuat, daut wia daut Läwen, daut wia daut Licht von de Menschen. Soo daut Diestanis, wua wie nenjebuaren worden, kjemt Gott un hee schient sien Licht en ons Läwen nenn, un dan dacht daut doa. Un soo, veleicht best du vondoag noch em Diestren. Wan du em Diestren best, wan du noch nich Licht nenjeschient es, ekj jleew daut Licht, daut deit aul nenschienen. Un ekj jleew, du weetst daut sea goot, waut du to doonen hast. Du weetst daut, daut dis Gott, waut mie jemoakt haft, ekj mott mie hanjäwen no dän, ekj mott mie surrenderen no am. Un du weetst daut sea goot, daut dis Gott, waut doa aules en Ordnunk moakt met sien Wuat, waut doa aules erschaufen deed, dee well die uk nie moaken. Un daut es waut Gott well. Hee deed aules erschaufen, hee well en dien Läwen, en mien Läwen, hee well ons nie moaken. Daut rät hia von, wie haben von creation jerät, un de Schreft rät von a new creation. Daut es noch sea väl mea wundaboa, waut Gott met ons deit, aus waut hee hia met de Welt deed. Waut hee hia met de Welt deed, de Welt un dän Himmel un de Ieed un aules, waut hee jemoakt haft, waut hee moaken deed, daut kost am nuscht nich. Hee räd un wia daut uk aul. Waut hee met ons well doonen, daut niee creation, daut niee Erschaufen, waut hee well met ons doonen, daut kost am aules. Daut kost am sien Läwen. Jesus storf fa daut. Soo Gott well ons nie moaken. Von daut Diestre, wua wie nenjebuaren sent, well hee mie un die nie moaken. Un wan du noch nich nie jemoakt best von am, dan vondoag, daut du opp de Kjneeen saten un opp dien Jesecht un dan lot Gott die nie moaken. Lot ons toop bäden. Gott, ekj dank die fa wäa du best. Ekj dank die fa waut du jedonen hast un waut du soo stoakj bewäsen hast, toom dän Himmel un Ieed moaken, oba noch mea toom ons nie moaken. Von ons Diestanis, wua wie bennen nenjebuaren wieren, doa kjemt dien Licht nenn, daut schient doa nenn, un dan moakst du ons nie. Un Gott, ekj bäd, daut jieda eena, waut hia vondoag es, dee woat daut en sien Läwen haben, äa Läwen, dee niee creation. Dankscheen. Jesus sien Nomen. Amen. Dankscheen, Johnny, fa ons daut fein kloa moaken, daut waut Jesus jedonen haft un wäa hee es. Un daut wie veauntwuatlich sent to Gott, nich? Dankscheen doafäa. Een poa Bekauntmoakungen, waut ekj well schwind äwagonen, daut es, wie haben een nieet Komitee, dee sent aunjestalt fa Baby Showers. Un dee sent fa wan et jun ieeschtet Baby es, waut en dise Kjoakj, waut jie hia han, ooda wan jie ea han Junges jehaut, nu ne Mejal ooda krakjt aundasch, wan een gender change es, dan sent dee doa toom junt halpen een baby shower toopstalen, wan jie daut wellen. Jie motten nich, oba dee sent doa toom doamet halpen, wan daut fält. Un een tweedet Dinkj es, dee Bulletin opp de hinjaschte Sied. Doa sajcht et, daut es de latste Sindach, waut wie dee woaren printen. Woaren von hia wieda woaren dee bloos en de WhatsApp-Grupp bennen sennen. Un daut sajcht hia uk, daut dän, daut QR-Code scannen met june Kamera, sien Phone. Un daut woat veleicht nich too sea väl Menschen applyen. Wäa haft een Phone, waut bloos eene Kamera haft, soo aus ekj hab? Han aule aul Stekja dree ooda vea, nich? Jo, dit es een S8, un ekj jleew, dee sent nu aul S20 something. Soo, ekj hab een sea oolet Phone, soo ekj mott een QR-Code Reader App han, wiels miene Kamera kaun daut nich läsen. Soo, daut sajcht bloos met june Kamera, oba ekj jleew, mieeschte von junt han upgedatete Phones, daut jie daut bloos kjennen. Oba daut es eene Grupp join, wan jie noch nich han, ooda wan jie wellen weeten, waut jie nich han. Jo, dan woa wie von hia wieda bloos een WhatsApp-Grupp de Bulletin han, un ekj well uk Dankscheen sajen fa de Grupp Respakjten. Daut es, dee es gaunz op. Irjentwäa kaun doa waut bie posten. Un oba dee es bloos fa TMEC Events, waut wie aus Kjoakj doonen. Daut es fa waut de Grupp fa es. Es toom Announcements doonen un toom Prayer Requests. Soo, Dankscheen fa daut Respakjten, daut dee nich aule Sorten sest waut nenkjemt, toom daut, wan doa waut bekaunt jemoakt woat, daut et nich 3 Stunden wieda aul gaunz en june wiet bowen aun de Feed es, oba daut et aula verop blift, nich? Soo, Dankscheen doafäa. Un other than that, wensch ekj junt eenen gooden Sindach un eene sea goode Wäakj. Dankscheen.